Y na momento cu tin un persona distingui su mes entre otronan ta semper di aprecia y di divulga. Ta cu e palabranan aki Alto Comisario di Polis a inicia su discurso den presencia di ex hefenan di polis cu actualmente ta pensionado y tambe den presencia di famia di hubilario Maria Dirks cu a celebra 25 aña di trabou leal na Cuerpo di Polis. Maria Dirks inicia su carera di aña 1990 na momento cu Cuerpo Policial di Aruba apenas a nace 4 aña prome. Ku entrada di nos status aparte, el a sa di pasa dor di tur e kambionan aki ku e focus prinsipal di pasa su konosementu pa tur envolví den kuerpo polisial i perkurá ku tur persona ta informá i komprondé e kambionan. I promé ku e kier a pensa a para ketu un rato ya 25 aña a transkurí. Mi ta gusta ku mi ta wòrdu betrokken, mi sa tur aspekto di lokual ta sosodé den kuerpo polisial, dus mi ta wòrdu hopi betrokken, mi ta ta tene kuenta tin biaha ku mi konsehonan, dus e espasio ku mi ta haya, dus e fleksibilidat ku tin i e ta un trabou hopi interesante. Kiko lo kiko lo bo kier bisa un persona ku lo kier un dia sinta na bo stul? Kiko lo bo kier bisa nan? Mi ta kere prome kesey e persona ki mester zorg pa e konosé kuerpo hopi bon, dus bo mester tin konosé tur e afdelingnan, tur e personanan i ya e no ta un trabou fásil, e ta hopi interesante, te dia ta disidí pa bo na kumienso kon tur e aktividatnan ku sosodé ta disidí kon bo dia ta, dus bo por plania tur dia un dia bisa si awe mi ta bai hasi tal tal kos. Dus esei ta ser interesante pero al mismo tiempo bo mester ta hopi fleksibel. I proactivo tambe i bo por mester por sa ku bisa na unda pa duna prioridat i ya kiko ta duna tin mester di mas atenshon anto pa bo sòrg pa esei sosodé na promé lugá. Pa mustra su ròl den maneho di kuerpo di polis, vários pensionado ku antes tabata na timon di nos kuerpo di polis a honra e hubilario ku nan presensia na e seremonia spesial den sala di reunion di Kuerpo Polisial di Aruba. E forma ei a demostrá kon stimá e tabata i ta ainda meimei di su koleganan. Ta asina ku ora mi a kuminsá ku e profeshon aki, mi a topa e señora aki komo miembro destijds di Korpschef. Tabata e persona enkargá ku personeelzaken i ta un persona ku ègt a konosé e organisashon. P'esei awe den mi diskurso mi a bisa e momento ku mi a asumí e enkargo aki, Un di e konsehonan ku mi a risibí di un di e kòrsnan, kòrsèrs bieunan ta pa sòrg pa bo surround bo mes ku hendenan ku konosé e organisashon, hendenan leal na e organisashon. I p'esei e momento mi a haña e konseho ei, e promé persona ku mi a pensa riba tabata riba e señora aki. I p'esei desde 2011 mi a hasi el mi koordinador, dus e ta es persona ku ta ègt revisá tur kos ku bin serka mi, tur stuk ku ta sali i dus e tabata un persona, un di e motornan tambe tras di nos reorganisashon. Dus p'esei mi ta bisa e ta un persona òf un funshonario hopi importante pa mi i manera mi a bisa sin dje lo mi no por a logra lokual nos a logra den un término relativamente kòrtiku. Señora Dereks aki m'a siña konosé komo un hende hopi sinsero, un trahadó, un persona proaktivo ke men bo no mester a mand'é hasi, e ta tin inisiativanan. E ta un hende ku pa mi ku tabata e hefe suplente di e kuerpo polisial di Aruba, e tabata mi man robes i mi man drechi. Un persona ku m'a siña konosé di poko palabra, trahadó, i un hende ku si tin ku bisa bo algu, el a bisa bo tambe. E tabata krítiko i ta un hende ku den forma formulashon di karta e tabata super bon i su hulandes mi por bisa tabata un di e bonnan den kòrs. Mi ta hopi gradisido ku mi ta tin un persona asina aki komo mi man drechi i man robes ku a yuda e kòrs tambe hopi. Mi por bisa ku en bèrdat na kuminsamentu naturalmente niun hende no konosé otro bon, pero ora mi mira kon el a kuminsá perform, kon el a kuminsá traha, mi ta bisa epa, e tin algu aden. Anto pasá dor di esei ora bo ta siña apresiá un hende tambe i nos a traha huntu den e parti di reklutamiento di polis, nos a traha huntu den e parti di di evaluashon, dus beoordeling, komo relacionista públiko i despues tambe hopi será di korpschef komo komo bosero di polis. Anto e ora ei bo sa bo ta interkambiá idea i mi ripará ku en bèrdat Maria tabata un persona, un profeshonal riba su mes. Esei ta duna tambe, esei ta un teken ku e señora aki a signifiká hopi pa nos organisashon i p'esei awe bèrdat el a wòrdu honrá dor di e presensia di e alto funshonarionan ku. Den e tempo ei mi ta papiando dus den añanan 90 ku tabata forma parti dus di e maneho di kuerpo polisial ku te awe mainta pa honra e hecho ku e ta selebrando su 25 aña di servisio. Pabien na señora Maria Dirks ku e selebrashon aki ku no ta mara solamente na e kantidat di añanan di servisio pero pa e logronan ku polis tabata tin e ultimo añanan i eksperensia ku a gana den e kuerpo di polis hoben ku nos konosé aki na Aruba.